dobry wszystkim Państwu. Bardzo dziękujemy, że jesteście Państwo w tak licznym gronie zaciekawieni tym, co tu się stanie. Zapraszam jako główna gospodyni Państwa na jedyną, niepowtarzalną inscenizację wesela. Na wesele oprócz zacnej widowni zostało zaproszonych 43 gości, którzy, mam nadzieję, wytrwają i Państwo wytrwacie z nami do końca. W kwestii formalnej, żeby Państwa uspokoić, wesele dopasowaliśmy do naszych ostrowskich możliwości. Będą dwie przerwy, w których nasi zacni aktorzy będą mogli z Państwem rozmawiać. A żeby zadośćuczynić weselu, jak już powiedziałam, bierze udział 42 zaproszonych gości aktorów. Pozwolę sobie przeczytać według kolejności, kto wystąpi w akcie pierwszym. Marcin Zwoliński, Magda Sroczyńska, Piotr Pilarski, Michał Grudziński, Beata Klimek, Elwira Bobel, Agnieszka Miętkiewicz, Laura Łącz, Martin Zydorowicz, Łukasz Jędrzejak, Bogdan Skrzypczak-Walkowiak, Lidia Sikora, Tomasz Ławniczak, Wojciech Kryją, Ewa Mielec-Czarek, Czesław Rynkowski, Ryszard Bartoszek, Marzenna Podskarbi, Donata Stawicka, Katarzyna Tenis. Zapraszam! Cóż tam, panie, w polityce? Chińczyki trzymają się mocno? O, mój miły gospodarzu, mam przez cały dzień dosyć Chińczyków. Pan polityk. Otóż właśnie, polityków mam dość. Po uszy dzień cały. Kiedy to ciekawe sprawy? A to czytaj, kto ciekawy. Wiecie choć, gdzie Chiny leżą? A panowie nijak nie wiedzą, że chłop chłopskim rozumem trafi, choćby było i daleko. A i my tu cytamy gazety i syćkowimy. A po co? Sami się do światu garniemy. Ja myślę, że na waszej parafii świat dla was aż dosyć szeroki. A tu ano i u nas bywają. Ale tu wieś spokojna. Niech na całym świecie wojna, byle polska wieś zaciszna, byle polska wieś spokojna. Pon się boją we wsi ruchu, pon nos obśmiewają w duchu. A jak my, to my się rwiemy i no do jaki bijatyki. Z takich jak my był Głowacki, a jak myślę, ze panowie dużo by już mogli mieć. I no oni nie chcą chcieć. Tamci tańczą, my stoimy. Chcemy tańczyć także i my. Może któryś panu zechce? Nikt panu tańczyć nie chce. To tańcujcie trochę same. My byśmy chciały z wróżbami. Z tymi, co padli piórami zamiatają pułap izby. Poszłybyście panu do ciżby? To tak miło, miło w ścisku. Oni się tam gniotą, tłoszą i stąd z dobą naraz. Czas, raz biją się po pysku. My wrócimy zaraz. Cóżeś ty dziś tak wesoła? Pragnę se włosy pszczoła. Raz dokoła, raz dookoła. Ciotusieńka zła okropnie, zła okropnie. A przylotnie zaraz będzie wesoła. Hamka zawsze swego dobrze. Niech się pan ma wydać. Pochwalony jest to ciosną maleńkości klinina. Powódźcie to. Jestem z Krakowa.
tam dziewki niech nie stoją. Poślujcie sporo, Kosielino. Pogadam. Panowie się dziwek boją. Zaraz tuda co przyniesie. Ino los się przetańcuje. Wyście sobie, a my sobie. Każdemu sobie rzepkę zrobię. Myślałam, pomówię z matusią, co by wnuczka połysała. A toś się wyspora, Unosiu. Ledwo, że w koło spojrzała, już by mi synu wskazała. Hej, Josi bawiła w przódź. Tyle bym to niczym chciała. Co z dzieci trzeba ludzi, że mi ładem wydawała. Jakby ja się chciał tanizować, to bym z Jaśkiem tanizowała. A mogę się opierować, by ino panienka chciała? Proszę, proszę, chwilkę w koło. Jak wesoło, to wesoło. Ja się dzisiaj pierwszy drużba. Najmili są mi taka służba. Cóż ta gosposia narobi? Czyście sobie już posiali? Tymczasem się nie śliwo. A mieliście dobre żniwo? Dzięki Bogu, tak to było. Jak złe żniwo, to was boli, żeście się napracowali. Zawsze ci to przecież garnie. Dobrze sobie wyglądacie. I pani też nie marnie. Jeszcze się widzi młoda. Hej, jak pomasz ci mi jagoda. Może jeszcze się wydacie? A cóż wy się tak pytacie? Tacy, co mną gardzą, że mnie jest ze wsi, bo mnie z słowa. Patrzą koso, będą prędko, a tu mi na sercu lękko. Sami swoi, polska szopa. Ksiądz dobrodziej, już nie mamy, będzie nosić pelerynkę. Może i należy mi się, lecz pewnego nic nie wisie. Inni także robią ślinkę. Życzę bardzo. Choć co dadzą. I no te ciarachy twarde trzeba by stać i walić w mordę. Moja duszko tu się mówi o kościelnej dostojności, którą mają przyznać jego mości. Ja myślała, że co inne. Naiwne to i niewinne. Może cięgie mi noga do sotem. Bo mi serce wali młotem, bo mi w głowie uczy szumi. Moja jakość, to jest moja. Twoja jak trza, już ci twoja. A ty z twoim sercem złotem, nie zgadnij, dziewczyno, żono, jak mi serce wali młotem, jak cię widzę z tą koroną świecidełek, w tym rozmaitym gorsecie, zapaseczka, gorz, spódnica, warkocze ze wstążek, splotce, że to moje, że to własne, że tak światem gorąca. Buciki mą trochę ciosne. A co zezmu, moja złota? Ze sercem taka robota. A ci boso? Panno młodo? To nie można. Cóż ta znowu? Co się męczy? W jakim celu? Trza być w butach na weselu. Chciałabym kochać, ale bardzo, ale tak bardzo, bardzo mocno. To ta muzyka gra tak skoczną. Pewno serce tobie skacze. Pociesz się serce, pociesz miło. Jeszcze nie jedna łza mówiła od tej miłości ciebie grodzi. Że tak losy szczęściem gardzą, że tak mnie sypią szczęściem w oczy. Ja, gdybym była losów panią, to bym odarła złote runo, żeby dać wszystko ludziom tanią, żeby się tak nie umęczali. W takim gonieniu ciężkim, długiem, każdym jak więzień ze swym długiem, żeby się syto nakochali, żeby się wszystko im kręciło, jakby się złote nitki biło. Musisz się w przodydości naszlochać, nabłakać, zbeczyć razy wiele.
a że zostawię cię w kościele, a potem możesz sobie kochać. Ach, tym uczucia moje gardzą. Chciałabym, żeby się kto zjawił. To by mi nagle się spodobał. Mi się jemu też udała. I byśmy równo na to przyszli. Widzisz, takiego bym kochała. I to tak bardzo, bardzo, bardzo. Ach, tym uczucia moje gardzą. Przecież trzeba sobie wypróbować, trzeba coś przecierpieć, coś przebywać. Ja tam swoje będę wolić. Przyszedł Musiek na wesele. No ja tu się nie śmielę. No, jesteśmy przyjaciele. No tylko, że my jesteśmy tacy przyjaciele, co się nie lubi. A tak, jak są tacy, co się skubią, to i są tacy, co się boczą. Niech się boczą, a jak oni potrzebują, to ich u mnie jest bardzo wiele. W zastawie. No tak jak w kieszeni. Pan dzisiaj w kolorach się mieni. Pan to przecież jutro zwróci. Narodowy chłopski strój. No, pan się narodowo wolnuć. Panu wolno. A to ładny trój. To już było. No, to jeszcze wróci. Prawdą był widzieć pannę Rachel. Ona przyjdzie sama tu. Mówiła, że zamiast snu woli widok panów i wesele wykształcona. Nawet wierzę. Żeby pan był przecie kiedy chciał z nią gadać. Chciałem, chciałem. Raz byłem, to mnie zastało. Ona lubi te poety. Ona nawet chłopi. Ona chłopom kredyt da. Toż mi się aż serce trwa. To, że drażniąca wielce i nieraz jestem w rozterce. Tu interes, a tu serce. Po co się pan z chłopką żeni? Są pan inteligentni. Ode mnie się wydają przeciętne. Dramatyczne, bardzo pięknie. U nas wszystko dramatyczne. W wielkiej skali niebotyczne. A jak jakiś heros jęknie, to po wszystkich borach szumi, to po wszystkich górach brzęczy. Tak się w każdym z nas coś burzy. Coraz pamięć się zaciera, tak się w każdym z nas coś zbiera. Duch się w każdym poniewiera, że czasami dech zapiera. Tak by gdzieś het gnało, gnało, tak by się nam serce śmiało do ogromnych, wielkich rzeczy, a tu pospolitość skrzeczy, a tu pospolitość tłoczy, włazi w usta, uszy, oczy. Duch się w każdym poniewiera i chciałby się wydrzeć, wskoczyć, ręce po pas krwi uwroczyć, ramię rozprzestrzeć szeroko, wielkie skrzydła porozwija. Tak się orze, tak się zwala. Krok w krok w każdym pokoleniu. Raz wraz dusza się odsłania, raz wraz wielkość się wyłania. I raz wraz krąży się w cieniu, raz wraz staje wielka postać, że ino jej skrzydeł dostać. Rok w rok w każdym pokoleniu i raz wraz przepada gaśnie. Każdy ogień swój zapala, każde swoją świętość święci. My jesteśmy jak przeklęci, że nas mara, dziwo nęci, wytwór tęskni, wyobraźni, serce bierze, zmysły drażni. A to, co tu nas otacza, zdolność nasza przeinacza. W oczach naszych chłop urasta do potęgi króla piasta. A bo chłop i ma coś z piasta, coś z tych królów piastów.
wiele. Kiedy sieje, orze, miele, taka godność, takie wzięcie, to czyni święcie. A jak modli się w kościele, taka godność, to przejęcie. Bardzo wiele, wiele z piasta. Chłop potęgą jest i basta. Szczęść Wam Boże! Pochwalony Ojcze Kumie, tyle gości od Krakowa. A bo dla nich to rzecz nowa, co jest dla nas rzeczą stała. Niszą się tam rządą białą, przypatrują się jak czarą. A to dla nich nowe rzeczy, to ich z ostałości leczy. Pan brat z miasta do nas znowu. Jak się pan ona przywidzi? Jak u siebie za pazuchą. Tam tu ładniej, tam to brzydzi, z miastowymi to gdzieś próbą. Ino na wsi jest sedusa, co się z fantazyją rusa. Ino się na paście pięści, niech no ino kaj gdzie świsnę, to słychać jak ziobra chrzęści. Macie tam skrzydlate ptaki? To ptokowi nie dmagi, człek człekowi nie dorówna. Rusa z rusy, zajdzy bocy, nie poleży orzeł górna. On jest taki, a i o taki, jakby przyszło co do czego, wiśpo, to my tu gotowi. My są spójni, my są zdrowi. Brat mi wiele podróżuje. Nie to tak coś gna po świecie. Kaj ta znów. Nie rozumiecie, panu trza powietrza długo. Weź pan sobie żonę sprosta. Się wam przydarzyło? Pan Bóg daje, Pan Bóg bierze, ani mi się o tym śniło. Piękne Pany, szumne Pany. Cóż wy na to mówicie? Że to niby różne stany? Co tam powinni szukać stany? Jednakowo wszyscy mówią. Stany się nudzą sami. To się pięknie bawią z nami. Bawią. Bawią moi ściewy, a toć były dawniej gniewy, nawet była krew, rzezańce i splamiła krew sukmany. Odbywa, nie wypróg, włóczujcie się przy mnie. Tu tańcują, tam pulają. Kręcić tu po weselu? On z miasta pani. Ona chłopka. Z miasta het poprzyjeżdżali. Z chłopami się przywitali, jak się patrzy. Taka szopka. Bo to nie kosztuje nic. Potańcować sobie raz, jeden zas, drugi w las. Jak się kłócą, jak się łają. A temperamenta grają. Temperament dla zwycięża. Tylko im przystawić oręża. Sarkają. Tylko im zabłysnąć noże. Zapomną o imieniu Bożym. Jak się zmieniają ludzie? Jak się wszystko dziwnie plecie? Myśmy wszystko zapomnieli o tych mękach nędza ludzi. Zdrowimy się w parę dni. Odmienia nas natura. Wiara, co jest jeszcze w ludzie, że coś przecież z tego będzie. Rok w rok idziemy po kolei. I szukamy, i patrzymy, czy co kiedy z tego będzie. Odmienia nas natura. Jak się wszystko dziwnie plecie. Jak się wszystko plecie zimno. Thank you.
Pani się kiedy zakocha w chłopie? Pan może by wróży. Mam do chłopów pociąg duży. Lecz być musi ładny chłopiec. Powrót do natury. Nie tak trudno tego dociec. Nie trafia się inszy, który... Skarżył się już pani ojciec na ten literacki ton. Na wszystko dla mnie pozwala. Nawet sobie mnie zachwala. Interesujące, co? Wyzysk, handel, ja i on. Wszystko się w poezji topi, pani. Ojciec i chłop. Ogromnie dużo wierszy czytałam. Pisała pani kiedyś? Nie chciałam. Gust ten właśnie wielki miałam, żeby nie pisać. Lichą formą się brzydzę. Ale za to kiedy spojrzę, to widzę poezję żywą, zaklętą, tę świętą. Ze świętymi pani przestaje? Za pan brat z różami w ogrodzie, za pan brat z obłokami? A ku swojej wygodzie chce pani, że pan brat z poetami. Ach, pan ciągle mnie łaje. Tu panie serce rządzą gorzej, wolałaby gdzie? W komorze? Nie sama? Przyszłam na chwilę, ale odejdę w pokorze i będę sobie wyobrażać pana z daleka. A jak będę zakochana, przyślę panu list i klucz. A włócz się, poezjo, włócz! Od komory do komory, od ogrodu róż do sadu tych śpiących drzew. A muśnie jej szal, który krzew, to jej tęsknota i żal udzieli się przy ciętej słomie. A tak. Przez ogród pójdę, przez sad, a pan niech tu w oknie stoi. Ujrzę panią rad, błądzącą przez mroczny sad, niby zakochaną i błędną pół dziewicą, pół aniołem pochyloną nad chochołem. A ja będę w cieple stać. No, nie trzeba się o mnie bać. Nie przeziębi najgorszy mróz. Jeśli kto ma zapach róż, owiną go w słomę zbóż, a na wiosnę go odwiążą i sam odkwitnie. To szczytnie. Patrz pan na różę w ogrodzie, owitą w chochoł ze słomy. Przed tą pałubą słomianą poskarżę się mej poezji. Wyznam, jakich się herezji nasłuchałam. Zmówię chochoł, każę przyjść do izb na wesele, tu. Może uwierzycie mu, że prawda, co mówi Rachela? Imię pani tak liryczne. Prawda? Śliczne. A teraz proszę miłości wysłuchać. Chcę poetyczności dla was i chcę ją rozdmuchać. Zaproście tu na wesele wszystkie dziwy, kwiaty, krzewy, pioruny, brzęczenia, śpiewy. I chochoła. Już pan wierzy, już to pana zajęło. Słoma, zwiędła róża, moc, ta nadprzyrodzona moc. Może być weselna feta na wielką skalę. A teraz pana pochwalę. Adieu, ta jedyna chwilka panu mnie zajął. Pan teraz poeta. Otula się panna w szal. Więc już, adieu? Nie dorosłam do wielkich skal. Bawię się kurpa seletą. Ach, pan młody, ty pan młody, słuchaj, przecież ty poeta, ty dzisiaj sprawiasz gody. Ja szczęśliwy, do gospody sprosiłbym tu cały świat. Taki brat. Zapomnij, tego chochoła, tam za oknem skrył się w sam. Przyjdź chochole na wesele, zapraszam cię ja pan młody, wraz na gody do gospody. Jest na tyle jeśli pić. Możesz sobie z nami pić. Dla nas samych dojdź za wiele. Przyjdź pochole na wesele. Skoro północ zacznie bić, to nas tu na jezdę psyć. Czy on nas też posłucha? Bo to głucho przejmie. Sprowadź jeszcze kogo chce.